jõudsin siis Jõhvisse, tegin ka väiksed sisseostud ära Rimis ja reis võib alata. Suurem õnnetus tuulega, kus ratas pikali. Nii. Ma olen kuskil paar tundi sõidetud. 3 tundi juba. Ja teen väikse pausi. Väljas on kuskil 9 kraadi sooja. Võtsin ära sooja pesu. Püksti alt hakkas liiga valav. Väga, väga ilus ilm. Ei saja. Kuigi kogu aeg on selline pilvine, aga ei piiskagi. Tekis mõte, kas ma saan panna jõuga välja Sassukerini, kuhu on praegu 66 kilomeetrit. Või ikkagi peatun Sassukerin siinimoon või peatun ikka kuskil siin Peipsi lähedastel telkimisaladel kuskil. See on küsimus. Jõhtu sööb veel enne, kui jõuan laagriplatsile. Ja siia juba keeb. Kiire pilk ka sinna, kus kohas ma seda jõhtu sööki söön. Ot siin. Sööp on söödud. 17.13, kui ma siia parkisin, oli kell. Ja nüüd on 17.37. Noh. Rannamõisa tamm. See on üks hästi vana tamm. Ja see asub. Siin natukenegi seda lambiga valgustada. Jah, ega siin pimedus väga hästi ei näe. Siis on väga, väga vahva tamm. Ja siiski vihma ei ole sadanud. Näis, kuidas sellel päeval on. Kas on taas sajutel või tuleb natukene vihma. Seda näitab tänane sõidupäev. Nüüd siis edasi Lahometsaini poole. Siit Sassukverest sinna poole. Aga tagumikku valus küll sellest teisest sõidust. Oli ikka päris korralik. Sõidupäev sellest hoolimata, et ütleme 96 kilometrit umbes sõitsin eile, aga see teadates kella 2 oli ikkagi pidev sõitmine suhteliselt. Ma ei ole nüüd tükk aega rattaga sõitnud ja ühe korraga nii palju. Mõjub tagumikule päris kõvasti. Praegu on valge aeg ja on võimalik näha ka Peipsit natukene. Seal nurgas. Ise teenindes mesi. Ma ei tea, pistad just näpu käpa sisse, nagu mesikäpp ja saad mett.
Kõdesi või Kõdesi, mis selle koha nimi siin oli. Nii, siin on Juhan Liivi kodukoht, kuski seal pool. Noot. Siin ongi siis Juhan Liivi kodu. Nii, teine reisipäev ja kumm on katki. Et oli kaasas varu sisekumm, sest siin ei ole kuskil kontrollida, kus kohas see auk võib olla. Kahtlustas oli pidast asja, aga nii et see on kummi täis pumbatud. Kuigi see pump, mis mul on ise pool katki. Et, aga nüüd saab edasi sõita. Puhke paus. Tammistu mõisa juures, kus teda on Tammistu mõis? Pilt ka siit laagriplatsilt Laho metsaani juurest. Siin on naaberid, kes olid minust kiiremad, jõudsid eile enne siia. Ja siin peaks olema ka järv. See on siis Laho järv. Väga ilus. Üks igati hea jalgratta kott on Vaude Karakoru. On siis mudeli nimi. Tal on ära käiv see pealmine osa. Ja siin all on tal ka olemas ära peidetud ularihmad, saab kasutada ka seljakotina, mis on hästi kasulik. Teine kord on vaja kaasa võtta lihtsalt nagu eraldi eemale jalgratast. Nii, pealmine osa on tal niimoodi, et on võimalik kasutada
ühe suure osana. Aga on võimalik ka siit eraldi eraldada lukuga. Kasutada nii, et üks osa on eraldi, teine osa eraldi. Siin pealpool on veel üks eraldi luku osa. Ükkene, kus lukuga eraldatav osa. Siia saab panna siis midagi näksi või midagi, mis on vaja kiiresti kätte saada. Ka siin külgkottidel on üks suurem osa ja teine väiksem osa, kuhu mina panen siis samamoodi mingid asjad, mida vaja kiiremini kätte saada. Mitte hakkata sealt sügavusest otsima. Mulle on siis ühte moodi. Vihmakaate komplektis kaasas. Ja ei ole veel vihma tulnud, et ma oleks saanud nagu testida, et kuidas ta reaalselt ka toimib. Üks hea asja on veel, kus ma seda nägin siin pool, oli see lukuga. Ma olen pannud endale võtmed. Ma tean alati, kus kaas on minu võtmed ratta võtin seal samamoodi. Ma ei pea hakka urgitsema kuskil. Kui on vaja näiteks kuskil pimedas, vaja leida ruttu ratta võtti üles või midagi muud. Kohe olemas. Väga, väga hea. Siin all on olemas ka, ma ei tea, kas on teadlikud või mitte, on selline tühimik. Ja mina olen seda täitnud, mul on olemas see väike istumisalus. See mahub sinna ilusti sinna vahele. Ja jällegi on üks asi, mida sa saad kohe käepärast võtta ja panna endale istumiseks alla, kui sa tahad veidi puhata tee peale. Nii et igal juhul hetke seisuga on mina selle kotiga väga rahul. Üks asja, mida ma saasin rääkida, et tal on veel siin külje peal ka eraldi või kui ees ja taga lihtsalt rihmad, kuhu sa saad panna minu pärast kas või telgi. Mina olen pannud selle pudeli, kuna üks asja, mis mulle tegelikult mul vana rattakoti juures meeldis isegi rohkem on see, et siin väljas pool oli eraldi tasku, et ma saan panna vertikaalselt püsti selle pudeli. Siin seda ei ole, siis ma pannud siia külje peale. Ta väga hea lahendus ei ole sellepärast, et kui peaks näiteks kott veidi rohkem külili olema, siis võib sealt vahelt ikkagi välja kukkuda või siis kui mul on teinekord ratas lihtsalt kukkunud ikkagi külili samamoodi võib kõik laiali minna. Just vihmakaate. Mulle meeldib see, et siin on sees kumm, ehk siis ta hoiab ühtlaselt kogu aeg ümber, kui ma ka selle ära võtan ja uusi tagasi panen, et siis ta ei peni välja nii-öelda. Võibolla see on isenäesest mõistetav asi, aga mul varasemal kotil oli niimoodi, et oli siin asemel nöör ja siis ma pidin kogu aeg siduma, lahti laskma, äärmiselt tüütu. Ma ei tea, miks keegi üldse sellise asja mõttes, et peaks olema seda nöör, mitte kumm, aga igal kumm on väga hea asi. Siin on hea, et siin on helkurid külje peal. Kuigi ma ei tea, minu meelest oleks on ka väga okei äge lahendus, kui ka siin taga oleksid helkurid, et olla nähtav liikluses. Aga olgu, see selleks. Ja enne minekut veel väike tehniline kontrollikene. Oi, kivi kõvas. Pumpasin Olerexist täis, et mul olid nad häda pärast täis pumbatud selle poolkatkise pumbaga. Pumba peaks kuskil välja vahetama, kui on võimalus. Aga jah, see kumm on täitsa täis. Esimene on muidugi ka. Siis on... Tundub, et nagu... Oi, kui see sopased kõik kohad on. Aga olgu. Paistab olevat üks väga hiline soomustindik, aga nägi väga kaugelt juba sõikene väga uhke välja. Juba sealt tee pealt vaadatuna oli ta väga huvitav. Siin ahva.
läksin Räpinasse. Tundub väga, väga ilus linnalood. Jõgi, mis jookseb läbi Võõpsu. Kalamehed püüavad. Ei tea, mis kala, aga vaat siis. Siin Võõpsus asub ka Tsässam, Setumaa, siis õigeusklike puitkabel, mida on dateeritud siis 1710. aastasse. Vot. Korralikud suured kuldmamplid. Ei ole söödavad. Värska olevik siis, kui R. Savimägi võtab enne lonksu Red Bulli ja läheb rallitama. Minu ratas on praegu seal. Ja olen olevik siis, kus on meeldivalt ilus. Väga ilus vaatamisväärsus Värskas. Nii olen 2,7 kilometri kaugusel ühes väikesest lõigukesest, mis läbib ka Venemaad. Üks väga väike osakele. Ja siit edasi tuleb Saatse saabas. Saatse saabas siis siin, kus ma lähen samuti läbi. Seal filmida, pilte teha ei tohi. Ja tohib sõita jalgrattaga läbi ka niimoodi ainult, et jalgratta pead maha ei tohi tulla. Et saab olema põnev. Vaatame, mis kogemuse osaliseks saan, kas peatatakse kinni või läheb ladusemalt. Värska vesi. Meeletus koguses värska vett. See esimene 30 meetrit on ära võetud, see väike nukkene. Ma olen täiesti veendunud, et siin kuskil mingid kaamerad, mis jälgivad. Juhul kui keegi rikub seadust ja läheb üle jalgsi või peatub jalgsi seal. Aga teine veel, Saatse saabas on veel ees. Lutepää asub siis 690 meetrit enne seda Saatse saabast. Ja siin elavad inimesed ja õnneliku elu. Rahuliku siit üllis. Nii, nüüd on ka Saatse saabas läbitud. See oli küll umbes 1 kilomeeter pikk. Ei tulnud keegi tulitama. Näis. Kuidas edasi? Väike küla nagu Sesniki. Kuidugi hästi huvitav atmosfäär on siin. Selline vaikne. Keegi teeb seal taga sauna. Veel ühed kuulpamplid. Aga sellest veel huvitavam asja on see, et siin peatas kinni ka üks piirivalvur. Esimest korda nägi piirivalvur. Praegu see auto sellest autsas suhtes välja piirivalvur.
kas see on regulaarne kontroll või ta tunneb tuhi minu vastu. Seal ta longib seal taga. Ja olen siis kuskil 8 kilomeetrit lõunalaagri lõkkekohas, mis asub siis omakorda kuskil 4,5 kilomeetri kaugusel minu kõige lõpp-punktist Koidula raudteejaamast. Et siis täna õhtul kavatsen olla siis lõunalaagri lõkkekohas, ööbida seal ja hommikul vara kella poole poole kaheksa paiku umbes. Läheb rong siis läbi Tartu, Tallinnasse tagasi. Vaat siis. Jõudsime lõunalaagri lõkkekohta. Aga ka siin ma ei ole esimene. Vaid minust ette on jõudnud keegi veel. Pole veel tutvust teinud. Ei oska öelda, kellega on tegu. Kell on 6:30. Naaber läks minema. Ma olen siis siin ja seal on telk. Oot seal siis. Ja mul on väga pikk õhtu ees ja hakkan mõtlema, kuidas seda sisustada. Et jah, 6:30 on kell ja homme kuskil peale 7 läheb rong. Nice. Mis edasi saab sellest toredast õhtust? Saab õhtud sisustada soe glögi, mille ma kaasen terve liitri ära juua selle õhtuga. Kell on 1:42 öösel ja ma kogesin midagi sellist, mida ma olen kogenud või kuidas nüüd öelda. Kuulnud näinud erinevatest Hilleberg Akto telkide arvustustest, videodest, nimelt probleem kondensatsiooniga. Ma ilmselt kõib vähkrasin kõige rahutudumalt seal magamiskotis, aga kogu see telgi välispind oli, või mis välispind, sisepind oli kahetud siis kondensatsiooniga niimoodi, et see lihtsalt nagu reaalselt tilkus mulle peale ja katsun seda, ma võtsin kaasa väikse fiiberrätiku, et äkki sellega saan asja veidi parandada. Ma loodan, et ma just vastu pidi endale rohkem seda kondensi endale peale ei tõmba sellega. Aga ma ei tea ka midagi paremat praegu lahendus, kuna välja pakkud endale. Sest see on jah päris ebameeldiv veetav öö niimoodi, see reaalselt oled loibus. Noh, kuidas ma seda nüüd, ma teen, et ma olen natuke paremini, üks hetk. On ehk paremini näha. See on siis minu telk praegu sees poolt. Kutsub puutumist. Ja kui sa puudud, hakkab sult sealt ilusasti tilkuma veel peale. Vett. Paar mõtet siis veel kodus Tallinnas voodis. Alles hommikul olin Koidulas ja sellises telgis, mis oli niiske ja märg. Ja mõtlen, et mida ma saan siis muuta. Et kuidas parandada olukorda selle telgiga. Kuna
ma ei oska nagu näha, mis ma üldse valesti võisin teha või kas ma tegin üldse valesti. Ma avasin kõik võimalikud ventilatsiooniluugid ja neid on aktuatelgil, Hilleberg aktuatelgil tõesti ohtralt, nii ees kui taga, jalud siis kui ka päitsis, siis ka külje peal, kahest kohast, ei, vabandust, kolmes kohast tegelikult, kui olla täpne. Ja sellegi poolest, no, mul puudub idee, mida ma saaksin teha paremini, et vältida sellist kondensatsiooni. Kui keegi teab, väga ootan ideid. No, võib-olla aitas kaasa ka see, et oli väga tuulevaikne ilm, õhk lihtsalt ei liikunud. Ja mingis mõttes on see nagu irooniline, et kogu minu reisil oleku aja ei olnud ühtegi vihmasagarat, aga ma sain märjaks lihtsalt ise enda nii-öelda kindluses olles telgis. Et see nagu ka morn pilt siin ees. Ehk siis jah, kui keegi teab mingit ideed, palun antke mulle teada ka. Ma olen harjunud sööma igasuguseid batoone, kuigi mulle väga nad ei maitse tee peal, et äkki on mingi alternatiiv, oskab keegi pakkuda, oleks tore. Teine asja on see, et mul sellel matkal oli väga suur vajadus sooja joogi vastu. Ma unustasin koju termose, ei olnud väga mõnus, külma jooki ei tahnud väga hästi mõnustada, kuna see kurnab organismi võib haigeks teha ja nii edasi. Ehk siis mõtlen, et äkki saab mingi alternatiivi välja mõelda kui see, et ma lihtsalt koha peal kuskil teen vee soojaks või mingi joogi soojaks ei joon. Termos oleks üks variant, aga äkki keegi oskab veel mingisugused variante pakkuda. See oli ühes Eesti rännusaates Reispass, kus Ivo Tšetõrkin just kui eeldas Raimo Laasmalt, kes tegi tiiru ümber maakera, eeldas, et ta tegi kindlasti seal lõket ja sai nautida sellist üksinduse romantikat lõkke ääres. Ja siis Raimo Laasma üllatuslikult ütles, et ta ei teinud mitte kordagi reisi ajal lõket. Ta läks läbi Siberi ja Alaska ja paljudes külmades piirkondades ja ta ei teinud kordagi lõket. Noh, tee küünla vist pani telki või midagi sellest mainis. Ja siis ma mõtlesin, ja võibolla ka Ivo Tšetõrkin, et kuidas või miks või, et kui sa oled üksinda külmas. Kus juures Raivo Laasma mainis ka, et ta on valdavalt see ikkagi sellist, noh, kuidas nüüd öelda, kuivtoitu või pähkleid ja sellised asju, noh, aru saadavad, kus paljudes kohtades lihtsalt ei olegi midagi väga mingit poode olemas, kus sa saad jooksvalt mingisuguseid kiiremini riknevaid, aga paremaid toidupalasid osta. Ehk siis on normaalne, et mingites piirkondades tulebki nii läbi vajada. Aga jah, just see, et ta suutis ka niimoodi selle tiiru ümber maakera peale teha. Noh, ma ei tea, inspiratsiooniks või nii. Või ütleme niimoodi, et vingujatele natukene enne selle mõtlemiseks, et kas on vaja iga asja pärast nuriseda.